cumi raksasa. Lihat nih. Wah. Terus ada samyang juga. Tadi aku udah bikin samyang buat temennya ya. Oke, sekarang aku bakal cobain cuminya dulu. Ini tadi udah bikin bumbu juga. Aku udah cuci tangan. Kayak nggak cuci tangan. Ini telurnya. Jadi cumi yang aku masak kali ini dia ada telurnya, guys. Oh iya, kayaknya Bi juga perlu nyobain deh. Ini enak. Enak? Oke. Masih ada. Ini enak. Oke, aku bakal nyobain samyangnya. Ini enak.
Pinggirin dulu deh. Panjang.
Terus minum dulu lah. Minum dulu pakai gelas legend. Aduh. Ah. Masih ada. Nanggung sebenarnya, tapi kenyang. Nggak kenyang sih, pedes. Bi, nggak mau, parah. Oke, nanggung. Nggak mau rugi. Ini aja. Oke, aku udah kelar makannya, dan aku nggak bisa ngabisin squidnya soalnya gede banget dan aku kenyang. Sesuatu itu harus dengan senang hati, nggak boleh dipaksakan. Makan sebelum lapar dan berhenti sebelum kenyang. Oke guys, masih banyak, tapi thank you so much buat yang udah nonton. Dan jangan lupa, oke, subscribe, like, comment, share, terus kasih saran kita juga di bawah itu ya, di bawah ini di komen. Terus bisa komen juga kita harus makan apa lagi setelah video-video ini. Oke, thank you, dadah.